Ya man, wi o buya moro langa, omdat un feni a juiste pasi kaba. En un de na a juiste positie. Goed, mi verontschuldiging gi daarnet, omdat ik heb wel zo technisch aan zo leisi, ya, abi en in de hand. En un ben mu zeker dati even fosi un kon doro a yu. By the way, wan moi switi bakadina, mi e bali ala sama tapu na regenachtige tudewooko, en dati na tudewooko fu 12 mei, en dati na 2000 en, wat ik kan, 2020. Want eigenlijk, mi no e ferstan den man fu mi a moo wan dan. Mi wani kon uit tapu wan sani ya, ma saki den man verander a sani ya baka, dus a kon gi enke na ala dei wan verander e kon na a sani ya. Oké, mi feni en. Dus dan wi e bali a odi tapu a dinsdag. En hopelijk taki ala sani e go yu bun. En dati a e waka enke fa a mu waka. Aleweri noiti a e switi, noiti a e moi. Bereken a peesi e patya patya. En un no abi dati graag. Soms yu e wani sidon rustig, e geniet fu a san, fu a moi weer. Yu begrijp, ma ya, tide dei un no abi en a un se. Ma dan ya no abi o gi wan sma taki esde a ini alen te un de. Dus dan un á meki kuutu fu alen. Ma un mu teki en enke fa Gadu gi un en. Dus un de a ini a programa Kiin Taki anga Baa Gili, live tapu na 99.7 FM. Dati na Associé Radio. En ook tu un de live tapu FB, tapu a pagina fu Associé. En ook tu 20.4 TV. Dan un de a ini na herhaling. Dati na tamaa. Tide un abi wantu sani gi yu di wi wani behandel anga yu natuurlijk tapu na tudewooko bakadina ya. Sowieso wi o luku na toli fu, fa den e kai en, fu a management team, dati den man, fu a management team, dati den man, Dan wi o luku a toli fu a management team. Dati den man behandel a plan. Tenminste a plan fu, fa den e kai en, fu solugu taki den kon den sama tegemoet. Un yee so nu en dan wan aantal sani di a minister fu Financiën presenteer. Ya, dati na wan. En ook tu wi abi wan taki fu masaa Linga. Enke fa mi taigi esde bakadina. Mi a taki Linga, Linga kengi en trui. A man puu a paso, a man meke mi denki wantu yongu meisjes. Mi si wan moi video fu den meisjes. Mi á sabi fa mongo a mongo den pikin meke a video de, no? Na a sani dati na a TikTok sani, no? Den man e touch a screen dan a e kenki. Waarschijnlijk kan den srefi mu download TikTok. Meke a e kenki kleur. Dus dan den pikin e touch a screen, dyin. Dan a e kenki kon geel. Den ben wei paars, waarschijnlijk Linga teki a, waarschijnlijk dan Linga teki a voorbeeld fu den meisjes. A man du a TikTok. Waardoor a man kengi fu paars go na oranje. En trouwens, esde mi meke melding fu en kaba. Ma tide yu o yee Linga seefi. Yu o yee Linga di e leg yu uit. Di e taki san na a man beweegreden. Mi begrijp taki a man feni taki a no wani kosi sama. Ma natuurlijk wi fu Kiin Taki Associé, un no aksi en fu kosi sama, ma un wani sabi, want a no kan taki a gewoon e opo wan mamanten, ne yu e kengi fu partij. En natuurlijk, mi leisi wan interview fu a secretaris fu NDP, ma dati bevreemd mi wel, hè. Ma ya, den man taki a so a politiki sani de, son sani ya, yu e luku en fu pe yu taampu. En dan mi e yee Misi Heilbronn, a secretaris fu NDP, dan a e taki taki eigenlijk a no man stel en voor, want a denki taki te yu de a wan partij na ideologie baka yu e waka. Ma ya, a e fika ala sani gi a konsensi fu masra Linga. Yu begrijp? Ma yu aksi yusrefi taki ma di a frow de e taki so, fa a go om anga di, fa den e kari a man, Flora, rediman, Kleba. Fa a go om di Kleba dyompo op een of andere dag, volgens mi twee, drie dagen voor a kandidaatstelling, di Kleba dyompo gwe. Dus Kleba na a ideologie fu NDP a man e hang aan, no? Yu denki. Dus liever Helbronne ben holi en mofu, dan a no ben taki niks. Ma mi o meki a interview di un ben abi anga Linga tide mamanten, pe Linga taki en toli gi enseefi a verhaal. Want esde natuurlijk a man kisi en lidmaatschapkaart uit handen fu na voorzitter fu na Oranje Partij. Dati na meester Chandrikapersad Santokhi. Dus dan a man kisi en lidmaatschap fu Santokhi. Èn dan mi o meki yu yere dati ook tu a ini na a uitzending fu Kiin Taki. Ya so. Natuurlijk yu abi a ruimte fu bericht wi. Yu e bericht wi tapu 8788547. 8788547. Dati na a nummer di yu kan sende yu appbericht kon of yu sms. En natuurlijk dan wi e behandel dati ook tu a ini na uitzending ya. Esde un ben taki even ook tu abra den busman. En voor de zoveelste keer den busman poti ultimatum. Ma soms yu e aksi yusrefi efu den man de serieus anga san den e du. Dati te yu de bezig anga wan man, yu meki a man si a serieusu fu yu. Ma constant ultimatum, ultimatum, ultimatum. Mi no sabi fa yu wroko bika a ini den satu pisi de ya, omen ultimatum den busman o wani poti. Ma un no e si wan echte kracht di den man e seti bij te a yuru doro. Son leisi a yuru e pasa sondee yu yere wan sani. Op een gegeven moment yu yere den man e vergader baka. Dus dati un o luku a pisi toli de ook tu a ini na uitzending ya. Ma meki mi bigin anga fu feliciteer of fu gi grantangi na ala den uman anga man ook tu vandaag aan de dag a ini a verpleging. Want tide na dag der verpleging. En natuurlijk, un de, den sma ya so bijzonder dankbaar fu a wroko di den e du. Ma dan mi taigi yu bun fu wroko de ya, ala sma no ben o man du en. Soms yu e si enke a wan makkelijk wroko, ma a no makiliki. Dus tide, 12 mei, dag der verpleging. Ala den zusters, ala den broeders, vanuit Kiin Taki un seni wan big up gi wi. Un hori en so go doro, omdat un sabi taki anga lobi un e du a wroko. A wroko ya, efu yu no abi lobi, efu yu no abi pasensi, yu no o poi du en. Omdat a no makkelijk wan sama di bijna fu mi taki en go fu so ye, a na yu famii, ma yu abi fu solugu en a wan fasi enke a yu eigi sama. Bijna yu kan taki enke a yusrefi. Na dati na a wroko fu wan verpleegkundige. Ya, fu solugu a sama, fu luku a sama bun enke fa yu ben o luku yusrefi. Èn dan mi e fende taki yu mu abi wan speciaal ati fu du dati. Yu si? Èn vanuit a speciaal ati di yu mu abi de, dan mi denki taki tide wan dei wi enke overige sama a ini a samenleving mu teki enke dei fu de dankbaar na den sama a ini a verpleging. In het bijzonder anga a covid di un de anga en ya, di bun furu fu den sama de, niet alleen a ini Saanan kondee, ma zeker a ini hii goontapu, den lever den bijdrage, den du den pisi wooko enke fa a e hori. Dus echte tide bakadina, wan echte lobi komoto a Kiin Taki gi ala den sama A ini a verpleging. Èn dati Gadu mus tan un bij ook tu, a mus poti moro lobi gi un. Yu si, pe son dei e de di un e off, un e meke taanga toch fu du a wooko, fu langa wan ana gi den patiënt. Meke Gadu blesi un, echt, echt, echt serieus, uit a dipi fu mi ati. Meke Gadu blesi un. Un ben proberi fu taki anga wan verpleegkundige, ma jammer genoeg a luku un fosi un kon a ini a uitzending ya. Ma kande a ini gongo saboto of so, un kan si meer daarover. Un si taki ook tu na den verschillende ziekenhuizen den poti den verpleegkundige in de bloemetjes. Èn dati un fende moi ook tu, yu si. Dus dati moi. Begrijp mi, a sa fu wan verpleegkundige de gi 2020 of fa den kai en van het jaar of fa den kai en. Ma un begrijp taki den poti den gewoon, kon un taki en kort, in de bloemetjes. Èn un breiti anga a waardering di den gi den sama de. Ma meke a de na ape wan, na ook tu a ini den wooko di den e du dati, zeker a wooko de gewaardeerd. Niet alleen wan tapu a dag der verpleging, maar ook tu fu den si taki a pisi wooko di den e du, dati a waardering de, dati den sama fu a verpleging vaak un e yere den e klagen taki a mun e tapu, ma den á kisi den moni ete. Ape a wan sani di yu e soi taki yu e teri a sama tu. Dus ook tu tapu a dei ya un e meke gebruik fu a gelegenheid fu roep gaan lanti op fu soi inderdaad a waardering gi den sama ya. Dati den sani de na fu kon moo taki den sama mu e begi fu den moni of den sama e kisi den moni lati. Ya, meke un soi inderdaad taki a ná wan tapu 12 mei te un e remember dag der verpleging, dati un e gi den boomiki, un e taki veel lof abaa den. Ma meke a de inderdaad taki a ini den sani ben onder andere di gaan lanti mu du gi den sama ya, zodat den du den inderdaad ook tu. Èn dan mi denki taki denseefi o fii taki inderdaad den e teli den. Èn dati den kan du den wooko anga moo piisii, anga moo lobi ook tu. Meke un go na a gesprek di mi ben abi anga, nee, a ná mi, sorry. Di Feraldo ben abi anga Linga. Un de 9 minuten voor half 2. Natuurlijk, yu kan bericht wi tapu 8788547. Un go na a toli fu Linga, a gesprek di Feraldo ben abi anga a man, a mamanten ya. Begrijp, a mamanten, a man probeer san a man taigi mi fu bel Linga, a man no ben e kisi Linga. A kon enke wan kisi a firi enke Linga lasi baka. Esde mi ben taigi yu taki a man ben lasi wan fu den dei di den man behandel a wet op staatsschuld. Den man suku Linga a Sipaliwini te a man no de fu fende. Den man suku en adres a ini big city Paramaribo. A man á de fu fende. Achteraf un kon yere taki a man fii pikinso siki a dei de. Èn a no ben man beantwoord telefoon. Èn a man no lei, hè, want a man kon anga en attest ook tu. Baka dati dus omen man di e wani du enke a lei Linga ben lei a dei de, nee. A man kon anga en attest. Begrijp je me? Dus a man kon anga en attest fu soi, overtuig en politieke partij dat hij inderdaad ziek was. Èn efu a man siki, mi e bedoel fa yu no man kii a man taki a man mus kon dwengi dwengi namo namo. Ma ya, un kon fende Linga baka di un proberi, yu sabi taki di na a de di un kaba, kiin taki te un yere a sani un no o fika yu anga rust. Dus un o go na en baka en op een gegeven moment Linga neem op. En a taki: "Hallo, met Linga. Linga van VHP." A man go e tyari sani kon. Linga van VHP, weet je. Dus, maar nee, dati a wan hari gewoon, ya. A man taki Linga van VHP. A man taki met meneer Linga. Ja, weet je. Dus ma meke un go na a gesprek di mi ben abi anga, di Feraldo ben abi anga masra Linga, di a baa komoto fu NDP go na VHP. Èn a man du a gesprek dri mamanten. Hallo, meneer Linga, fa a nango? Ai, a nango, a nango pikipiki o. Oké. Mi taki fa ku meneer Linga o boven Suriname, Sipaliwini. Ai, a bai saki o. A bai saki o. Oké. Mus fa, o no, o de a verkiezingstermijn o 2015, 2020. Dus meneer Linga, da bikwa dendu a assemblee da NDP. So a de. Oké. Meneer Linga, mus fa, mus aksi, bifo u go doo, u ben mus aksi soni aki, un fa, un san ede nownow, yu de a foto aki, o yu de a liba se? No, no, mi de a foto, esde mi ben go a liba se. Oké, dus nownow yu de a liba se? Nownow mi de a liba se, mi de a pasi tapu a foto nownow baka. Oké. Un fa yu libi nango a liba se ala ku i corona systeem aki? Oké, a nango pikipiki o, den, ma yu seefi sabi den sama kan sembe. A nango, want a e kon leki fa mi tan de no, o tapu baka den sembe hori den seefi, ma fa di galanti, di foto, o tan na buta di weti, den sembe mus hori den seefi. Yu son bi de tan, 10 sembe di kisi en, wan sembe dede, neigi, den na go baka a osu, den bete. Di referentie, den saka di corona soni, di maatregel, di tutu a den soni den poti a den soni, den saka en kon di lockdown. A komoto a di 8 yuru kon a 11 yuru go miti 7 yuru, 7 yuru. Want mi sei mi abi den wiki aki sei mi sei wan baa un ben dede, no, un limba un feni, no, un de bezig sa luku fa un o du en, 50 sembe no mus dai kamian, un o meki moiti tan un o si a den soni na ande. Den tan de tan wan buku weti o lanti. Oké, alvast un tan wiki kakiti. Ya, ya. Oké, un pe kondee sama kai tan de? Mi tan de a Genge Stonu. Genge Stonu. Ya, mi tan de a Genge Stonu, mi wooko a kondee de kai tan no, enke mi adres de tan, ma mi de a Genge Stonu, èn na mi mama kondee de a Genge Stonu, mi tata kondee de Yao Lombe. Oké. Un luku, i verkiezing 2015, no, i kon a assemblee da NDP. Nownow, boskopu piki un tan, yu á de a NDP moo. So a de o? Ai, so a de, a di sonde mi sikiifi wan brifi, no, mi tyai en go na den sani NDP, a munde mamanten tan mi de a partij na ande moo. Fa ben yu á de a partij na ande moo? Kijk, yu sabi tan enkele, mi o drai wan voorbeeld taki tan, yu tan libi ku wan muyee, titi wan pisi, yu tan tu e di muyee. Na so no? Ai. Womi ku muyee tan libi titi wan ten, no, yu tan tu e di muyee. Di muyee ku di womi tan libi titi wan pisi, no, den tan paati. So no, mi, di kiya di mi kisi tan, te mi libi ku wan muyee, te mi kon e tu en. No, mi mus taki ogii di muyee di mi kon e ben libi na ande. Bika mi kon e libi. Yu e fusutan mi, o? Ai, mi ta fusutan yu. Oké, no, no, mi kon e de libi, mi ya longi, mi taki en dati precies, mi de exact, no. Di 10 yari mi kon de libi. No, fanafu a di 10, a di 10 o, di 10 dati a o mei. Ya, no, en mi kon de paati. Oké, 10 mei, hei, i disi a NDP. Ya, mi disi a NDP. Ma an dati problem, an tyai i son tan, i piki muyee, leti kon fa i dami voorbeeld tan, yu á tabi sama muyee, gewoon dede, no, i go, no, i piki muyee tan, muyee, mi kon ya de moo, mi nango e, no, no. Wan son mus pasa. Ya, mi muyee á de moo. Dus di soni di ta pasa, en mi kan tan, mi tan libi, mi kon de sembe, a nango bunbun, ma fa u bi de moo. No, mi dati wan sembe, mi e lobi toobi, toobi soni. No, mi e kisi toobi ku sembe o politiki edi. Yu e fusutan mi, omdat politiek, yu de kan teki kaba, no, te yu de a politiek teki kaba, u kan en, u ta kosi unu someni soni. Ma te u stem, te u kaba, no, baka den sma e ta kosi na yu, yu nango wooko makandii baka. Dus no, no, fu mi, mi e ta kosi sembe te mi de a politiek, mi taki di soni di politiek musu du. No, oké, i soni di politiek mus du, bika politiek wooko a mus du. Wooko a mus du, no, i soni di sembe mus du, ta, i soni de hen, ta mi, i soni de yu o du te i sindo. No, a den soni de ba mi ta taki moo hia. Mi nango ta kosi sembe, ma te ta kosi sembe, a gei kuma i ta buta masikado a fesi, ta fan ku den sembe. No, te i puru masikado a i fesi, no, i ta si wan oto soni. Omdat, Omdat den sembè sei, den ta luku taki ma Linga, 10 yari langa, 10 yari longi i de a NDP, no. Di teni, 30 yari, di 10 di 10 yari i de a NDP. No. Plotseling so gewoon, wan daka no, i sikiifi biifi dati den sembè taki yu Linga ya de a NDP moo, èn i piki taki i libi abi nango bunu. Andi abi nango bunu a i libi, anda den soni di pe tai, a futu bei taki, mi á sa te i pe taki moo, mi o go. Omdat, ya, en dati piki ya gi klaar, mi teke tapu. Meke kon dati den soni dati fini fini, sa fa mi be yo? Fa mi be. Omdat mi bisai de to. No, ya musu go kuta kon dati a kuli sembe te kai bisai nande, want i gwen libi so longi. Ma soni hen bi mi nango de, ma no ande si tapu a ini a lanti. No, en pe mi e tei di soni dati, di libi ku di muyee, a osu denu. No, te i ku di muyee libi a osu denu de, te i kwen opo ati, no, na soni si, di soni di i kwen ta libi nande, ya musu kengo pa ya do, a tawe, no, so, i soni den, i muyee, den dati, i muyee, i kengo pun ene. Mi de a den soni nande, ma mi si taki mi sa moo, a di fasi fa di libi nango no, mi sa moo, no, hen di sa. No, otu sembe abi mi fanowdu ete a di politiek, mi so mi abi kede a politiek moo sei, mi si wan soni kata mi beli a politiek so moo, omdat mi si taki a politiek soni a gi, yu e tan be mati a i soni, yu e tan be feyanti a i soni. Te yu ta hepi sembe, no, den ta wai ku yu, ma te yu go de a kamion sembe hepi, no, yu á lobi moo. Awa. Ma no, ande un ta pe ta kon dati fini fini tawe, no, ai, disi soni aki, disi soni aki, disi soni aki, meke poi na wan sembe ne. Oké, ma ande, ma wan sembe yu o taki wan soni u mi. No, mi o piki ya. Oké. I fusutan mi o? No, te i ku i muyee, pe mi hai soni, te i ku i muyee soni, i muyee o go si, o go poi uman o mi nenge, no, yu o piki. Ma mi o go poi i muyee o mi. Oké. Dus en fusutan i bunu, e de poba o poi nen, no, yu o piki fa de i go. Yes. Ma e de a poba o poi nen, no, yu á o piki. No, mi á o piki nen. Oké. Ma ande so tu ta. I kiya den mi kisi kumutu a mi osu. Oké. A mi mama ku mi tata, no, mi ta hoi mi sei ne. Oké. En ta te i ku i muyee o tu, en da i libi fu unu á nango bunu moo. En di kai ta sembe un ta tu. No, i libi á nango bunu. No, meke go taki den soni de a sitaati. No, mi abi feni kamion o taki den, no, mi o sa taki den a sitaati, o tu da sembe tawe, no. No, no, ai, disi en dati, disi en dati, i muyee disi en dati, ma di kwen libi longi. Oké. No, a ta bunu taki i mus go poi en. Oké, ma ande so tu ta, omdat di a buta ya leisi en be i go. Nee, nee, toch. Ma leisi soni, no, mi be o go gandu, toch. Tu wiki fu verkiezing, no, be yu o buta leisi moo. Yu leisi buta kato. Yu leisi buta kato. Mi buta, mi legede no? No, no, yu á legede, ma kande i be ta wakti, kande i be ta wakti i juiste moment u disa de go. Yes, a nango da, a mi na, a nango, mi luku te, i partij di mi go, a mi si ande, kedu dati man tu kon de, en mi feni mi si a den soni nande, en mi ta ondersteun de ya. Oké. Ai lo pisi de, omdat mi sa, den soni de skipe no de du de. Oké, ma yu abi hangi o kon a leisi baka o? No, no. Yu abi keko a leisi moo? Mi abi keko a leisi moo. Ma den be aksi o kon a leisi baka o? Ande den sembe teki mi go a o? Den sembe teki i be de. Nee, den sembe teki mi be de, a be aksi, ma sembe aksi mi wel, mi kon a leisi u de, ma meke. A be abi aksi. No, no, mi o kai de ne. Ma sembe bi aksi mi, mi kon a leisi wel u de. Tan mi mus trek leisi, tari, ma mi tan meke. Meke go a leisi, meke go a leisi moo, fa meke go a leisi moo. Di mi kon ne da yu, omdat te i de a di leisi te go de na leti, no? No, sembe ta menta, i da di regering ka, no, den á leti wel. Ma den á ta fusutan taki son paati a den du a ta yu, yu di sembe i de a DNA wet i tan bei. I makti u du wan soni ande a di sembe, a di si. I ta si a man oto se, wet i tan bei. En dan yu abi den afukati di e tan lesi weti, i tan bei weti. Den oto sembe a den ta du wooko, no, den ta si tai da di sembe kan, no. Di soni kan, no, a yuli basa kon, no, di regering, di ministri of di komisasi of di dikito, di saide, no, den ta si, no, den sembe ta si tai yu kuma di assemblee, i da di sembe di mus di soni, no, wi kan i ta fan, den ta e soni nango bun no yu. Awa. No, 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 wata, no, wata tyubi a den soni de tu, ta te den a oli batu. Dus ben yu á ke go a lijst moo? No, mi á ke go a lijst moo, nee. Oké. Dus efu mi fusutan yu bun no, anders o tan, omdat misi Hafonso a Habakwa Sipali wini, hij go. Anders o tan, omdat den buta yu a lijst, hij go. Nee, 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 nee. So no mi ben go gande wan oto lijst toch. Mi á nango over positie a mi. A nango positie over mi. A nango over positie. No to, a nango a taa i mus de a i kami a yan san mi ben go gande to. Mi san mi ben go, oso mi ben go te, mi ben go a wan lijst gande to. Ma dati, mi ben abi di kansi te tan mi sa go a wan lijst. Ofu a moo lijst sei, ma na de dan mi pakisei. Mi pakisei, dus mi abi ben, mi sama Kasembe ofu busikondee sabi den taa mi ke sidi go a fesi fu a mati kondee. Hen mi ke si, na oso mi moo so. Oké, ma den yari di pasa a fesi, i taa i ke si go a fesi u mati kondee. No, i go a fesi u mati kondee, en hij kumutu a NDP, i go a VHP. Want i pikin mi dyusu de taa, den soni di i ke si u mati kondee, i sa si den a i partij te kai go nownow. Den soni di den man ke du da mati kondee. Ma i partij te kai bi de, i bi ta hali en an taa den soni na ande i ke da mati kondee o. Lati mi go di mi go a i politiek, mi go a i, mi go tu soni to, i bi hai ka 2015. Na mi bi taki ala soni de to. Andi i bi taki? Mi bi taki san mi nango da onderwijs. Di go sonto a fesi fu mi, omdat di hen da mi wooko. Di onderwijs. No, sinsi di mi abi 20 yari, hen da onderwijs wooko, no, mi e kisi da, so kan mi kisi da, di Saamaka kondee. Di mati kondee, hen mi kisi da. Ma den soni na ande i si verandering a den yari di pasa na ande o? A pasa kuma fa mi bigin. Ma fa mi ben abi ta hai eerder a i bel taa den soni na ande den mus. I de a wan kamian papa so ya ta taki a openbaar, ya ta taki a den do. Ya. Dus i bi ta taki den soni na ande a den du. I ta taki den ya. O ma di a bi ta da yesi ai, di a bi ta hai kai. Na kuma fa mi bigin. Na kuma fa i bigin. Yes. Oké. Ma anda den soni di i ke mus verander nownow a mati kondee, bika i pikin taa i si soni di i si kuma i partij te kai go ke wooko a den liba. Anda den soni di di soni di, di belangrijk soni di u musu sabi a mati kondee to. U taki a wan soni i sembe de afhankelijk. I sabi onafhankelijk. San na bi de afhankelijk u baka a kondee to. Na so? Ya. So lei. A ini 1975, en Saanan kon onafhankelijk. Onafhankelijk. Di kon de singi. Ya fusutan to, i fusutan to? No, wi u Saanan kondee mus de onafhankelijk, u mati kondee mus de onafhankelijk tu. Andi i ke, andi i ta bedoel taa mati kondee. I ta bedoel i soni na ande to. U se sembe de ta libi enkel di wowtu mati kondee si an ta kai bunu a mi yesi, omdat na mati u ta de, u ta de a liyo banja. Ma u ta de a wan kondee en u longi ku foto. So mi ta fusutan. Oké, ma yu wowtu de kon de no, u ta gebruik en. Ma u mi si ande wan bunu soni da mi, u mi ta gebruik. Bika mi ta de a mati, mi ta de a wan liyo banja. Oké. Ya, mi ta de a wan kondee. Ya, no, di kondee de u ta de, di de longi ku foto. I ne de hen ta moo kai moo bunu a mi yesi. So, no, e luku bunu. No, u musu kon du a di kamian, te ka, u musu de fu useefi. San na sembe hen musu tyari soni di u nyan kon da u fu u nyan. U musu sa suku nyanyan fu useefi. Want mi mama ku mi tata kii a mi. No, di soni den ta kai a dyina. I san den kai a dyina o? Ai, mi sa anda a dyina. Oké. Mi na di alisi den ta bai a foto aki. No, mi tata a mi ta bai den soni de, a mi ta bai den soni de. U bi ta abi tun tin lu teki a u nango tan nyan. Hen da di papa bi tyari u fu useefi. Ehe, u bi de kota hen da, di alisi de hen u bi ta nyan. U bi ya longi di mi kumutu a mi tata wosu, go de u mi sei, u fa mi go ta bai a dyina wenke. Ma mi bi si mi tata bai en wan daka. Te leki di mi p'pa á be sa wooko moo, u kon mi si a tan ya den soni na ande, á be sa go a gron de nomo. No, di potentie, ya, baka kan ya potentie. Dus den na di soni de u abi, a di kamian fu afu, di gon afu, paandi soni, fu kon a fesi, san u de fu sei. No, den soni de mus kon ini kamian, san u de fu sei. No, dati wan soni dai. Den pau, na se pau de, pau de a foto aki, den santa koti, den a koti, den a foto aki, kasi yo. Pau a matu a de. A matu to. No, na la uta de u. Ai. Umen sambi de a waka. Yande. Awa. No, te mi taki ta fu kon fu sei, no, den soni de mi kesi. No, i meta sili. No, no, winsi mi go a paati, se mi sei mi rasi den soni de, no, mi o go kumutu a baka to. Mi ta dati se mi wan kans, e mi si den soni de ta gebeur, ta pasa no, no, ini de kaita no. Nanga, en de wan o kon fu sei. U ta sindi ta luku si mi mus ten ya kodai. Dus den soni na. Ma yu kuma wan gangan sembe. No, ya sa ta luku sembe ten ya kodai to. I mus ta. Kuma fa den ta tyari nyanyan go a tapu a liba se no. Na den ta taki. Na e fu den taki. Ok. Na e fu den bedoel, hè. Ta bedoel ai. Kon taki algemeen, un fa wi kuma sembe di e taki taki kamere, un fa un mus taki di soni, andi un ke, andi un ke bereik. San no den soni de un abi ala kude un mus tyari den soni de fu kon a fesi. No, wan o ta luku sembe o tyari nyan kuda un fa un nyan. Dus, efu mi fusutan yu bunu, den soni na ande, den soni na ande, den e hoti partij teki a e go. Den mi si a den ke du en. So den kan du en, dan matu kon de. Yes. I si kuma a wooko. A wooko. FNB a wooko. A wooko, omdat den ke toch, den ke kosi, den ke kon a e makti, no, den soni de wooko, i de a un wooko, no, den a un fesi, den baka moto. Ma te kaibi de, bika den soni na, bika seeka wan lo soni, èn den kisi i makti, ma a wooko. E soni anda wooko a paiti, dus ya wooko a e fasi mi ta pikin ta ya wooko ma fam di mene. Ya, en da i so. Ok. Dus, te un luku i systeem no, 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 na un sei de. Eh? Sei partij de. VHP. Partij, ma ya piki mi partij di sei de. En da piki ya kita VHP. VHP, sei de. Ya. Ok. Efu un luku den soni di ta pasa nownow a e kondee. Yu e si kuma i partij teki a e go. Wan nownow, i kondee den soni, i kondee aki tapu e taw. A tapu e taw? Ai. Of ben piki ta, den sani ben ta klagen ta, a tapu e taw. Ma yu e si kuma. Ma luku den wagi no. Efu luku i systeem a e kondee. Luku den wagi a e stati. Klopt, den wagi de e stati. Ei, go luku den sani de wenke. Klopt. Hii soni nango, omdat sembe a soni yu fanowdu a wenke. I wagi de. No, se den ta feni moni. Dati mi á sabi. I praktijk, bo luku, i praktijk, bo luku di ala dei libi un fa soni ta de. En piki ta, mi ta pena. No, en de kai ta, en na mi o sa bai soni, ma i mu ta feni moni, kolo ta bai soni, sen ta feni moni de. Dus meke go a den siasi. Mi ke go luku fa wi kuma sembe de ta libi longi fu foto, fa u sa seeka u sei a den kamian fu wan, ta we no, en de kai ta wata wakti sembe. Ma u sei mus pe, ei, wan, ei, yu sei, ante di soni a e man. Sembe na o hepi, sembe na o hepi a e soni. Te langa ma u go a e soni, no, sembe de o hepi, no, ni kai ta, den gas me taki ta, tu ma u panya wan boto. A nango a dan liba to. E go ta hai boto a dan. Yu wan o sa hai en. Boto, boto de a no e go panya no e man si ta e mata binga fa pasa e. No mi o go hepi man de hai. No e man o hepi tu. Ma e luku, no, so a de. I partij teki a e go, en a wini, si kuma a sa puu a situatie di u de nownow. Ya, en de kai ta poba wo poba luku. Poba wo poba luku. Ya, yu ta poba, no te poba te wan star sa hepi yu. No, wo di sen to. Ok. Ma so e son dei de. Ok. I pikin pikin so de. Go libi fu i muye, no, mi o go tere ku i te go libi fu i muye. Ya go libi fu i muye ta, a muye a o sa hepi, of di muye a o kwa ta ya o sa hepi. Te un go te i muye sta i, ma yu mi a tyari anda luku mu da mi no a ta to e to. Na so no? A so a de. Ma ya ta sabi a fesi, ma i nango ku wan bibi ne ta a o du en dai. No te i si ta an ta du en dai. Nanga yu o du, yu o sende en omo ta funti funti yu sei yo. Oké. Meneer Linga, efu un luku en so, i pikin mi dyunsu de a fesi taa hoto partij ben aksi kaa un kon a lijst. Ya o kai nen dan. Omen partij aksi un abi a go a de? Èn un pe partij aksi un ben abi a go a de? Hei piki taa yo, ya o go a de ma i kisi a dafe ya pe. Omen partij, anda den partij di ben aksi. Mi e piki den so. I ta taki en so, ma mi e piki den so. No, no, aksi mi ta aksi, na taa i piki den so. Na taa aksi i piki den so. Ma mi hen mi ta piki, hen mi ta taki, wan lo partij aksi. Mi o kai den nen, mi o kai den nen. Ya o kai partij nen. Èn pe a fesi a aksi mi o go a de. Oké. Mi aksi den. O, yu aksi den. Na pe a pe kon aksi. Son ben di mi aksi den. Son ben di mi aksi den. Mi tiyo bisaide kaa. Ganduwe, mi tiyo bisaide kaa. I fusutan mi? Ai. No, Ganduwe kaa, o kon mi ben go a NDP sei, no, mi tiyo ben de a VHP, ai te yari kaden. I go baka terug toch? Dus no, ai ten de no, mi tiyo. Bisaide kaa. Bisaide a VHP kaa, omdat a ben de mati fu yari kaden. No, den sembe fu moksi kuma tawai. Den vandaag sembe. Mi sabi so den kranti ben leisi en. Dus no, ai verband de mi tiyo ben de a binnenland, ben de kan ai ten. Ai ten u 87 de ten na de commissie, 97, 87, ya. Commissie 88. No, baka di dede kadem. No, en wan oto sembe mus kon a e bestuur fu a pe binnenland. I ta yere mi? Mi ta yere, kai. No, mi ben a wan stichting a e ten de. Un ben taki a wan jongerenorganisatie kengi so. Ma mi o kai den sembe nen dati den ben de a den stichting nande, no, no via wan un mi ben de a commissaris Breto. A Makati toen. A ben de, Verkaisun, a ben de commissaris Breto, ben de commissaris fu Palwin. No, wan zekere meneer dati so na bisaide. Mi sabi fesi na semo. Later a ben go a e consulaat fu Cayenne, a Saanan, a Fransei, no, kan mi sabi. Oké. No, i man de, en ben tyari wi go, a di secretaris fu mi vereniging de. Ini den u ben ta suku vangnet-pakket, dan i kon de fu teki a u ben ta de. Ini den ben abi di Kourou Akkoord. Ya. No, wi ben de di eerste stichting di ben go, ta a commissaris ta u ben draag a Kourou Akkoord, ta wi de sma fu a binnenland u de go fusutan anda i soni. No, di verkiezing di mus hoi di kadem dede, yari kadem. U buta wan oto voorzitter fu a pe binnenland. No, mi ben de di sembe di stichting e draag voor. U kon kuma voorzitter fu a pe binnenland a e ten de, a Sipaliwini. Ma no, a later hem betrek terug, mus a verkiezing, want dat sembe ben ta feni tan mi de VHP, mi de NDP, en fa mi sa de voorzitter fu VHP binnenland, den soni nande. No, den abi legede. Ma mi ben ta sympathiseer. Mi ben ta bemui ku VHP, ku NDP, a e ten de werkelijk, ya. No, hem e go di voorzitter fu VHP binnenland mo. Oké. Ya, no, hen verkiezing ben go doro, no, hen di womi di taki a Fiankoi di go di voorzitter fu VHP binnenland. Den sembe go nano, den sembe sabi precies den ben de a e ten so, dan mi taki a. Dus no, hem ben go, no, hem e go mo, no, hem ben kisi go a wan oto richting, hem ben go a NDP. No, vanaf die ten hem ben de aspirant-lid fu NDP. Te a 1990, hem ben lidmaatschap fu NDP officieel. Oké. Juist. No, di dati kon tan wan bank bisaide Ganduwe kaa a e ten de. Oké. Dus dan beta, dus dan mi geschiedenis piki so, dan mi geschiedenis piki so, un fa i so waka. Juist. Dus now wi toon na go a osu baka. Juist, efu i taki na so a de. Ah, oké. Juist. A bunu, meneer Linga, Yee, andi i taki. Bika i piki mi taa, i disi a wan mujëë go, ja o fan slecht, u mujëë na ande, i mujëë na ande, a fan slecht fi i. Juist. Dus, we zijn nog vrienden, den mati edi, wi á poi. Te i mujëë, te u miti un ta fan tok. No, oké. Ya, so sembe a ta fusten, den ta si taa i a feyanti u de, ma mi a feyanti, mi be feyanti. Oké. No, mi be feyanti tu. No, oké. Ya. Di kii ya di mi kisi, no, mi e kii ya taa mi mus ta mi feyanti go sembe. Oké. Ya, na soni di yu o ta taki fu i buka, no, hen mus de a i hati, ya mus taki otu soni a i hati. No, no, buka fi i ta taki otu soni. No, mi ta taki na den, na pukusu. Na pukusu, mi ta sembe. Oké. A bun, meneer Linga, gaantangi fi i. Oké, a bun, na i seei tu, gaantangi fi i seei tu. Oké, succes. Ya, ya, doei, doei. Ya. Dus, sorry. Te wi aliki a sani fu Linga, da bijna wi e wani taki na gaandi lobi. Wan sama lobi taigi mi taki gaandi tiki faya nái taanga fu leti. Dan a sani kon gei enke na gaandi tiki faya. Maar natuurlijk, un no e kaba biibi den sani so makkelijk. Winsi gaandi tiki faya de ape. Soms i mus tyatya wan pikinso, efu u be de a kampu, a ten fu kampu mi e heug mi. Da wan pikin kaasi na oli kaiti tu, meke a faya teke pikinso. Dus ma Linga du en verhaal. Alleen, mi e feni taki, te i de enke politikiman, i mus begrijp wan sani wel. Taki, i no de ape fi iseefi, a leti enke fa den man e waka ala den staati, den man e rei ala den staati, den man e de constant a Facebook. Wi e taki, wi e du un sani. Wi e roep a volk op fu taampu a yu baka, anga i denki, anga den sani di i wani du, èn holi den sama voor fa yu partij e denki, san yu partij o du tu. Dus dan mi no man teki en makkelijk so enke fa Linga e denki. Fu taki taki, ya, yu anga a frow paati èn i no o taki ogii fu a frow. Un no aksi fu i taki ogii fu NDP. Ma kom èn leg a volk uit di stem tapu yu, di i ben sidon namens den a ini a Nationale Assemblee, taigi den san ede meke yu e kenki a trui. A no makkelijk enke fa den pikin, jonge dames du a TikTok sani, den kenki fu kleur, kenki komoto a paars go a geel. Het is niet zo makkelijk toch, Linga? Mi e feni taki i man taigi den sama duidelijk. Natuurlijk, un di aliki a interview, un e begrijp taki Linga kon tot a besef wel, maar alleen mi e feni taki iseefi mu taki en. Dan bijna mi e aksi miseefi efu yu e meen en wel. Want na i mu taki en duidelijk kon un yee taki na den sani di NDP e du meke i no de a ini a partij moo. A natuurlijk a no a eerste wan. Efu i wani a gewoon met een klik op de knop, mi e daai du fu a soiti gi i fu Marowijne. En a soiti taki en duidelijk. A soiti no fele. En ik heb meer aan die mannen dan san Linga e meke ya. Te yu e taki, i mu taki eerlijk. Omdat yu na publieksfiguur. Luku, natuurlijk, efu a yu uman yu e towe, i no abi fu koti a yaki taki san ede meke i towe a uman fi i, efu a no ben sabi boli, ofu sani, a no ben e wasi tyobo sani, ofu a uman tyobo. I no abi fu koti a yu, a yu uman. Efu i towe en, da a yu zaak. A no un zaak. Ma efu i de a ini a Nationale Assemblee, den sama kisi yu omdat i ben taampu baka wan bepaalde ideologie. Dan natuurlijk i mu taigi un san ede meke i gwe, want inderdaad, a moi, a ideologie kan de ape, ma kande intern inderdaad a sani nái waka enke fa a e waka. Maar natuurlijk, wi di e aliki a taki fu Linga, dan un yee duidelijk taki den sani di NDP e belei anga en mofu, den man nái du den. A fasi fa den man ben taki den o tyai a kondee, a ná so den man tyai en. A dati na a ontevredenheid onder andere fu Linga meki a man vertrek. Natuurlijk, un no man straf en. Taki omdat, want den geluiden di un yee tu taki den, omdat den man no poti a man a lijst moo, meke a man mandi ook tu. Ma oké, a man seefi beweer taki a no ben abi ambitie, a man no ben wani kon a lijst moo, dus kon un fika a pisi de. Ma san un de zeker na taki, A man no pisi anga a fasi fa a beleid fu NDP onder andere go miti a binnenland. Terwijl den man abi den mofu fol so fu fa den e du sani, fa den e disi dati. Ma yee fu linga seefi, a man no pisi, a man no kai en. A be o moo bun fu a man be kai en paw, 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 fu wi enke gemeenschap sabi. Ma intussen a duidelijk gi wi a situatie ini pe a kondee de, a fasi fa sani e waka. Dan a duidelijk gi u. Eigenlijk di Linga be o taki en, na highlight a man be o highlight en. Na ten overvloede a man be o taki en. Ma a de duidelijk gi yu enke buskondee pikin kaba fu fusutan fu sabi taki a fasi fa a regering ya e taki sani, a no so den e du. Den sani di den e taki a ini den pikin kaba, na den sani di e meke Linga ati daai. Omdat mi anga yu nái yee den sani. Ma na stiefmoederlijke behandeling di den man e gi, meke i si a man tyai en te e tyai no poi moo. Nyan a man saka fika. Ma dati den ná o taigi yu tu. Èn dan mi e fende en jammer dati wan man enke Linga nái teki a durf fu taki. I mu teki a durf dan i taki, i ná abi fu kosi sama, saide yu o kosi sama? No. I ná abi fu kosi sama. Ma i mu taigi yu precies a reden di meke yu e gwe tu. Kai den sani anga nen. I begrijp? Dus natuurlijk a man de vrij, a man kengi en politieke partij, maar we hebben niks aan efu yu e kon taki taki i ná o taki, i no wani go a ini detail fu taki saide meke yu e gwe. Dan bijna we wani taki taki u no man teki a sani fi i serieus. I si? Want u sabi taki a ná fa yu e taki 10 mei, di a no 10 mei i taki yu e gwe tu. Of sonde di pasa, sonde be de, ya, 10 mei, wel no. Nee toch, na u langa kaba toch, Linga. Na u langa kaba u sabi taki den sani no e switi. A omen taa man de ape di a no e switi gi, di a no e waka gi ook tu. A omen taa man de ape. U sabi, we yee den toli. I begrijp, ma a no ala man e durf fu go taki. Oké, yu teki a stap taki yu e gwe. I begrijp? Maar tenminste i man kon duidelijk uit. En daarom meke mi altijd mi taki en, en omen man e fende taki baa Giliboy, a man ya e kii mi bia. Bravo anga Somo, a moo bete yu no lobi en, moo bete yu feni taki na wan lawlaw sani a man e taki, moo bete yu feni taki no man, fa a man kan taki a sani de. Ma a man o taigi i priti bosu taki na di den man no wooko bun, ne meke mi waka fu mi gwe. Dan weten we dat. Dan meke mi taki, wat politicus betreft, gi mi den man dati, meki den man taigi mi san den man e denki yere. Den man e taigi grati hari fa den man e denki. Tenminste dan yu sabi, dan i ná abi fu lobi en, i ná abi fu de eens anga den man. Ma efu Somo, efu na taa man na kruka a man pee mi, a man Somo o taigi taki a man pee mi wan kruka, a man daai en gi mi. Bravo seefi o taigi taki no, a man no wani u sidon taki seriusu, taki a ná a lolo taki di a man e taki de. Dan gi mi den man de bere. Gi mi den man de seriusu. Mi enke man di e kon daai om a hete brein heen, e daai e lontu. Terwijl na a volk be poti i de, i no be de fi iseefi. Fa yu anga yu uman be de a ini yu osu, inderdaad. I mag towe yu uman, efu yu o fika a osu gi anga den pikin, ofu yu o yaki den poti a doo, dati a yu problem, a no sma problem. Ma efu i de a lanti wooko, dan i man piki lanti baka. San a yu problem meke yu e komoto fu a wan partij go na a taawan? I man taigi wi kon u fusutan yu. Ma a ná a sowtu goedkope drai di Linga e proberi fu gi na a sani ya. Ma ya, a man komoto a NDP, enke fa a man taki, dan moeten we daarmee leven. A man no de a kandidatenlijst. A man be taki na wan owru lobi be de gi VHP, om het zo te zeggen. En dan a man abaa gwe, ne owru lobi baka, di na gaandi tiki faya ne e taanga fu leti. Dan i si, Linga anga VHP, dan a leti gi den baka. Dan a lobi de ape wan faya faya a lobi de. I sabi a lobi, te a lobi bigin so baka, dan a e switi te na sani. Ma u no o poti toobi kon a ini, fu u yee baka taki Linga e mandi i gwe. Linga no mu kon toon wan tweede Benny Miranda gi u ya. A ya Benny kon, a leti a mi fesi ya a kon sidon. En wan man no mu kon taigi en taki mi no mu taki. A ya Benny kon fu a taki, a no e gwe, a kon a osu. San a de kondee di a man be kai, kisai. San be du mi no. Go doo. Ala den famii fu Benny be breiti. Ala den breiti. Dus nownow fa a de, Mi no sabi efu a anga den famii fu en kisi toobi baka. Ma a man ben taki, anga den, a man no ben abi famii a Peetoon doo no. Ya fu Peetoon doo, zeker ya, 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 ya. Zeker ya anga ben ya famii. A man na a hii liba a man abi famii. Wan sama taki dati, na den liba na a beni, un abi den famii. Yu sabi toch. Maar goed. Belangrijk, un no hoop taki Linga binnen korte tijd baka a man mu suku wan taa partij. Maar dat a man inderdaad, enke fa a man taki, dan na a lobi fu VHP, a gaandi wan di ben de ape. Ne en kuku kon a tapu baka. Dus dan a man de na en politiki partij, VHP. San dati o tyai gi NDP a ini Sipaliwini, wi á sabi. Natuurlijk, wi e volg de ontwikkelingen fa a sani de. Enke fa u taki, mi denki yu abi di, fa den e kai a dame fu Paramaribo di froisi go anda. Afonsoa. Yu abi Naden. Anga mi denki yu abi, mi lasi den tu taa sama di de tapu a lijst. Mi denki wan inheemse dame de ook tu. Anga, mi no sabi fa a taa man, Egbert. So wan sortu nen a man abi. Ya, a nummer 4. Edwards. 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 Ya, zoiets. Dus ma dan, wi o luku a sani even, kon u luku sama na a sama ya. Studio, hallo. Ya. Goedemiddag. So, sani, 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 san yu taki? Èn yu enke wan sama di e teli fu a verkiezing. A verkiezing, yu e teli toch? Fa yu kan kon toon minister later? Èn san yu de dya suku wan taa sama fu poti na ape. Ya, no, dati a tuu, ma ya, a president ne abi a leti fu ben benoem en, dus a benoem en baka. Dus dati ne en. Oké. No, ma a wan moi toli di yu taki. Ya, thank you. Oké, alright. So, dati ben de a sama di ben e taki even a toli fu Silos. Inderdaad, èn a toli de eigenlijk u taki en, u taki en helemaal uit. A president ne abi a recht fu benoem a sama di e sidon a OKB, èn den taki omeni jarenlange ervaring, den benoem en na OKB. Ma natuurlijk, enke fa a mevrouw ya taki, a tuu tori a taki, a voorzitter fu OKB, a ben de enke minister fu Justitie anga politie ondoo a regering ya so. Yu si, dan eigenlijk bijna yu e taki taki, één, a president no ben mus suku fu benoem so wan sama baka fu poti na ape, ma yu enke persoon seefi, yu ben man taki taki nono. Fu a kai nen, winsi seefi yu ben o taki yu o du yu wooko enke fa a mu de, ma fu a kai nen, èn fu sama go abi stof a yu tapu, fu sama twijfel na a wooko di yu o du, dan a ben bun fu yu taki taki nono, gaantangi fu a pisi wooko di u wani gi mi de, ma mi no man associëren moo fu di mi ben go a ini wan bepaalde functie. Sama ná o man si mi moo enke wan sama di taampu neutraal. Dus dati wel, ma ya, fa u o du, a de kaba, den benoem en, enseefi accepteer a wooko, èn a de a ini. Wan se a Gadu un begi, èn un e roep en op ook tu, fu a tyai enseefi leti enke wan OKB-voorzitter. 4 minuten over 2, meke mi lon snel go na a toli, want esde den man holi a persconferentie. Ilona Edwards. NDP. Oh, oké. Oh ya, Bert Abona. Thank you. Ya, dus meki un lon snel na a toli, want esde den man holi a persconferentie, enke fa un gwenti, a COVID persconferentie. En ape a president ben beloof taki na minister fu Financiën ben o kon fu gi uitleg abra a plan di den man o rol uit. Natuurlijk a plan ya so, san den man taki na den abi wan projectie gi 6 mun. De komende 6 maanden fu ondersteun den sama. En den man kai verschillende sani, verschillende sani di den man poti, di den wani ondersteun. So den man poti wan sociale steunmaatregel, of maatregelen, di den man e taki taki den disi ya so, den ala mun den o evalueer den. Dus te den man iti den kon, a kan taki na a kaba fu a taa mun den man taki nono, san un gi ya, un o bigin e puu wan kulu sama a ini di ná o fende moo, bika na so, na so, na so. Dus ibri mun den man o evalueer a sani. Den man taki, fa den e kai, AKB den o opo, a duidelijk ete a ini a pisi bijvoorbeeld onder andere fu a AKB sani ya, want den man no gi termijn precies on ten den sani e go in. Ya, dati no duidelijk. A minister ben e taki wan pisi tu taki den o luku ook tu kande a de a fosi mun den man ná o strak so, ma later den o moo strak, bika bijvoorbeeld yu abi sama di o kai a ini a patu fu AKB. Ma ook tu a seefi sama di e kai a ini a patu fu kande sama i de werkloos. I si? Kande ook tu yu e kai a ini a patu fu wan taa pisi steun ook tu. Dus den man taki naarmate den e gwe den o zuiver den sani dati aan fu solugu taki kande i nái kisi dubbel en dwars, weet ik veel. Ma ten minste san den man kondig aan ya na a plan. Te doo a patu ini pe a moni komoto seefi, a moni no doo a ini a patu de ete. Dus mi denki taki a sani ná o go enke fa den man iti en towe ya, a gei enke a makiliki, ma den sani mu kon ete. En natuurlijk we roep a regering op fu eigenlijk, kon un taki en so, fu meke haast anga a sani, bika we zijn bijkans een maand en ietsje meer kaba bezig anga a sani ya. En a now pas a grote, a gaan bigi plan kon uit. En te a gaan bigi plan kon uit so, dan a no a mu go fini ete. Bika den man mu sabi prisisi sama den mu gi a moni. Sama mu roep op fu registreer den. En dati te den sama registreer, a ná ala man di lon kon registreer den o bigin e iti moni gi. Yu abi fu go na efu inderdaad a man e kon in aanmerking, a man e voldoen. Dus zo zie je dat we nog een paar dagen, zelfs weken, fu yu no luku bun, we zijn een maand verder. A ondersteuning no du ete. Un sabi fa lanti libi taanga. I si, dus, moi en waar, un yee a presentatie fu a regering, yu abi taa sama di e taki, ha, a sani ya a no so enke na COVID ondersteuning den sama e gi, a kon so enke na popokanda den e meke. I si, bika yu abi taa sama di e taki taki, ma a hii COVID sani ya, san fu, bijvoorbeeld, san fu AKB a ini fu opo AKB sama moni. Mi e gi san sama e taki. Mi e gi san sama e taki. Natuurlijk, wi seefi o go evalueer a sani luku. Den man e taki, san fu AKB a ini, bika a COVID sani, a libi kon taanga na tuu, ma a ná a COVID meke a libi taanga. Un mu luku tuutuu den man di kon a ini problemen door a COVID. A soso sama e taki. En a pisi de mi de eens wel anga den. Mi no taki AKB moni no mu opo. Ma un mu luku bun, kon taki den botoman fu a libi na. Den man de na direct, direct, direct a COVID sani tref den man. Un á yee den kai den man, of tenminste mi no fusutan ete a ini sowtu patu den man de mu puu den moni. Den Albina taximan, den busman a foto ya. Den man de na direct, direct a COVID, den COVID maatregel tref den man de. I si? Natuurlijk ook tu te den man e taki abra sama di kon de werkloos. Kande i be e du wan job, i no man du a wooko moo, kon taki i be de enke taawan man. I si? Inderdaad, mi e begrijp. Da gi yu, i kon werkloos. Ma kon taki a sama di be e kisi AOV, a fu AOV a be e libi. Dan mi e begrijp a kritiek. Te den sama e taki taki. Ma dati ná zoveel te maken anga COVID, toch? Dan den sama e kai en taki a kon gei enke a popokanda den e meke. Enke den opo a fu fei moni, dan den sama mu polo fu go stem gi den baka. Dus a pisi de, mi e begrijp den sama best wel te den e taki so. Natuurlijk a libi kon moo taanga. Ma gaanlanti mu du wan frantwortu sani ook tu. Un no mu teki a moni fu di un wani wini sten, dan un tyatya en tyow, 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 tyow. Dan baka a stem, dan un sidon a ini problem. Den sector bedrijven de di no man daai so bun moo, den poti sama a osu. Yu sabi den sama di o ondersteun den. Enke fa den, bijvoorbeeld den sama fu den crèche, den crèche tapu, den sama di e kon de werkloos, yu kan taki a muliki gi a sama di e daai a crèche fu pai den. Den sama di e kon de werkloos, den sama di e kisi a moni, mi begrijp na 15 barki SRD den wani gi den per maand. Dan inderdaad den mus gi den sama di a moni. Yu begrijp? Natuurlijk fu gaanlanti abi moni, ne den man opo moni gi den sama met een beperking, dan yu á mu poti a ondoo nen fu covid, bijvoorbeeld. Dus dati na a sani di un begrijp, a kritiek di e kon. Dus dan mi e begrijp a kritiek. Dan den man á mu poti en ondoo nen fu covid. Fu so bun den man wani kon bali taki, ye, den luku sama, dan enke yu mu stem gi den baka. Nono, dus un de na ain anga den pisi de. Fu den mama frantwortu a moni, den man fende taki den wani opo moni gi den gaansama, bika mi sabi a moni nái sai, a gaansama moni di yu e kisi a nái sai na tu. Dati wi e begrijp, un no e taki yu moni no mu verhoog, a mu verhoog, ma a mu verhoog a wan frantwortu fasi. A mu verhoog dan baka stem, dan den puu en. Bika enke fa den taki ya, den sani di mi e taigi yu, a sociale steun ya, a ná fasti sani. Na sani fu switi yu, enke fa u taki den o evalueer ala mun. Dan di kande di stem e kon, dan den o feti gi yu efu yu mu fii switi fu taki, ya, regering ya, den luku wi. Dan yu o go stem gi den. Dan fa yu si a stem pasa, den puu en wow. Dan yu fika a ganda. Yu si? Dus den sani de, a nyunsu ya, no mu poti taki yu e dyombo a tapu e piisi. Bika enke fa mi piki kaba, te enke now a ná wan SRD di de a ini a patu, den kai den moni a nen so, a moi tu, ma di u luku en, enke fa u taki anga a redactie samen, anga deskundige, dan yu abi son pisi a ini, di u no man poti a link fu taki taki, ye, disi abi rechtstreeks te maken anga covid. Dan a no taki u no taki enke fa u e taki fu den gaansama ya taki den moni no mu verhoog. Ye, den moni mu verhoog. Bika a moni fu den nái sai, a tuu. Ma den no mu kon koli wi taki a abi te maken anga covid. AKB na a seefi. Yu si, den no mu kon koli wi, dan den o gi wi a moni a mun ya, dan te a mun, dan den puu en baka, yu stem poti den, dan yu de na a dwengi anga a pina. Dus a dati wi e roep yu op fu de a ain. Èn enke fa den taki ya, mi taigi yu dyonson ya, te sani, yu mus go registreer ete fosi den o luku yu anga ala den sani de, dan te fu kaba kande a te yuni ofu on te yu e feni a moni de. Ma u wani meki a regering, want esde den man aksi duidelijk ook tu na a vergadering taki on ten a sani e bigin, fa a sani o bigin. Oké, a minister taki den sama di de kaba a ini a systeem, kande sama di de AOV sama, kande dati o go pikinso makkelijk fu gi den a ondersteuning. Ma enke fa wi e taki, den taa sama di mu registreer, sama di ná a wooko, pe den mu registreer, fa den mu registreer. Ala den sani de mu kon duidelijk ete. Yu si, den sani de no duidelijk. Ma natuurlijk, u taki kaba taki a regering no mu teki wan ede fu a covid sani ya, fu taki den o go pee politiki anga en. Den sama di mu kon in aanmerking, di inderdaad a covid probleem raak den direct, direct. U fende taki den sama de mu fende a ondersteuning. U kai den busman, u kai den Albinaman, ma a ná den Albinaman wawan. Luku fa wi e taki fu den fuyasi botoman bijvoorbeeld. Di e tyai fuyasi go a tapusei. Di no man rei a Mawi na liba. Yu si, na bij di wiki kaba no, tu wiki bijna di den man no rei. Yu begrijp? Dus den man de na man di mu feni a ondersteuning. Yu si, dus ma fa den sani de regel, oké, wi no begrijp direct, direct uit a presentatie fu a minister, fa den man de a ini sowtu patu den man de kon, efu na enke werkloze yu kan si den man. Eigenlijk, wan sama a ini a redactie taki taki nee. Bagili, yu á kan si den man enke werklozen, bika den man abi den wooko. Den man, yu kan taki, tenminste taki na inkomstenderving gi den man. Yu si, den man no ben man verdien, ma den man, a no man di de werkloos, den man abi den wooko. Ma uit sowtu patu den man putten dan? Un si den man presenteer sani fu ondernemingen de, yu mu go nanga vrij van belasting, sani nanga omen sowtu sani. Dus daarom wi e bigin aksi wan vraag taki, den botoman na Albina, den taximan, di lijdt aan inkomstenderving, pe den man de e kai? Dus ma ya, kon un no feti tumisi. Yu si, kon un no ligei tumisi. Ma meke un luku kande te den man o kon sect meer a ini groepen, kande den ministerie seefi o gi un, o meke bekend, dan kande un kan fusutan a sani moo betee. Ma nownow na a gaan plaatje. Den man meke bekend enke fa wi e taki AKB, den man taki den o opo nanga duizenden SRD gi per huishouden pe AKB pikin de. Yu sabi, AOV o opo nanga 525. Yu si, èn na a AOV de seefi ya, na ala sama o feni a AOV baka di den o evalueer. Mi begrijp, den man o go luku tu efu kande yu e du wan pikin wachterwooko of yu e feni wan taa moni, den na o opo en gi yu. Dus ala den sani de un mu fusutan tu. Daarom meke mi taki, yu no mu dyombo poolo, meke un fusutan san gaan lanti wani du. Èn un e roep den op taki den no mu teke a moni fu e tyatya tyow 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 fu di verkiezing de over 10, 11, 12 dagen. Ya, taki den o teke en fu daai sama ati fu stem gi den. Dus meke un luku a pisi de moo bun. Kon un aliki sama na disi studio, hallo. Meneer Blackie, yu de live a ini a uitzending. Ye, we na nownow a radio de, ala sama e aliki, taki nanga mi. Oké, en mi na wan fu den Albina taximan. Yu si, a den sani de mi lobi toch. Yu begrijp? Bereken den sani san yu e taki de, den e go na mi ede, yu begrijp toch? Dan bereken mi wani heel bepaalde sani door. Yu sabi, luku enke fa yu e taki over a covid sani ya. Ala un e wakti na wan ondersteuning. Yu begrijp toch? Want nownow un e de dya wataa. Yu begrijp toch? Wi enke den Albina taximan, un no abi neks e du. Luku mi ya, na tu mun kaba mi sidon a osu. Yu begrijp? Sama nái waka. A no sama nái waka, mi de a osu, pe mi o go? Mi á man go toch, mi o go teki a siki fu tyai kon gi mi uman anga mi pikin. Mi á poi toch. Mi á poi go du a sani de. Yu sabi? Èn esde, san moo tref mi esde, mi sidon e luku a covid programma. Dan a wan fu den journalist e aksi taki minister, yu e presenteri a sani ya so. Ma fa a waka, den man e beschuldig yu, fa yu o du voer a sani ya uit. Yu sabi toch? Dan den man, a man e kii a mic fu a man gewoon. Yu begrijp? Want mi e sidon fa a plan ya o voer uit, fu mi yee fa mi o fende wan pikin steun. Yu begrijp toch? Want mi de officieel wan ondernemer, mi e rij Albina taxi, ma mi de officieel ingeschreven a KKF e pai mi belasting. Yu begrijp toch? Dus mi o fende wan sani sowieso, winsi baka omen yali. Want den man fu KKF ben meke bekend taki den sama san de ingeschreven ondernemer, den mu go, yu ben sms wan Registreri. Ya, yu ben registreri yu. Yu sabi? Dus mi du dati, ma o fa anga den taa man fu mi di no de so fara. Pe den man o fende vrij van belasting anga ala den sortu sani ape fu kon ini aanmerking. Ya, dus dati na a vraag di mi seefi e stel di mi a presentatie so. Ma u de georganiseerd toch? Tenminste, u de aangesloten aan wan organisatie enke taximan na ape toch? Ya, u de aangesloten. Ma yu sabi fa a oso sani de. Yu abi omen man san de aangesloten na bijvoorbeeld a bestuur. Yu begrijp toch? Ma yu abi, yu sabi fa a sani de, tan pikinman di e go kon bigin hosel, yu sabi, kande den man ape no de direct ingeschreven ete. Dan o fa anga den man ape tu. Want ala un mu libi. Ya, natuurlijk, a leti enke fa mi taki, mi denki taki un luku even kon yere san den man o taki moo finifini, bika disi na a groter plaatje di den man presenteer. En mi á yee duidelijk a ini taki wan pisi kai gi den sowtu sama enke yu ya, of tenminste yu de geregistreerd, yu e pai belasting, ma kande taa man di e rei Albina gewoon anga den botoman na Albina seefi. Dus dati mi mis even, ma kande den man o kweti a ini moo kleiner verband anga den sani de. Oké, wan laatste sani mi wani gi even doro. Dus, sabi, soms yu e sori, ma yu e sidon, ma yu e luku taki, oké, sabi pe mi o taki en, pe mi o uit en, want mi ná a no wan betekenis, bijvoorbeeld. Luku, mi e luku den man e sidon, den man e sende teke gestrande passagiers, 200, den man e sende teke baka 200, ete wan leisi 200, te mi á sabi efu na 800 a e toon. Maar den man e tapu wan grens fu Albina. Toch? Den man ná e kon anga wan idee, te anga India seefi mi yee den man wani sende teke. Den man ná e kon anga wan idee taki, pe den moo koosube fu ya, kon u sende teke 200 sama ya tu. I begrijp toch? Want na a sani de meke den sama e bolo, want a sama abi en echte noodzaak san a mu kon du, want Albina anga Soolan na a seefi. I begrijp toch? A sama e du na taki boi, efu mi be man dyombo a liba da mi doki abaa doo na a taa se mi be o du en. Ma a grens tapu, a staat ná e meke wan moiti fu sende puu 200 fu ya, wan leisi kon da baka tu wiki da a puu en tu 200 baka. O fa anga den sma dati? No, a moi tori i taki, inderdaad, wan sama be taki a taki de anga mi kaba taki saide meke den man ná e kon anga a voorstel. Ma laatst mi begrijp wan affaire a baa, mi á sabi anga omen sama a baa, ma echt wan repatriëringsveer, om het zo uit te drukken, ja. Noiti den man á kon anga en, inderdaad, tu fu taki ke den sama go registreer, sama wani a baa kan kon, a baa moi legaal fi en. Luku, tide a veer abaa, want mi de a osu ma mi e kisi ala informatie. A veer abaa, ma a no wan sama a tyai. Mi no na belang, na den sma san abi belang fu taki goederen, den sani dati. Den man abaa tyai kon, den man abaa tyai gwe baka. Ma no wan gestrande sma san de dati sei. Den ná abaa echt. Want i sabi a leefgemeenschap fu Albina anga Soolan na a seefi. I begrijp toch? Yu abi beeman di mu e go a onderzoek na anda. Yu abi sama di e dialyseer di mu e go om de ene dag na anda. A ná abi peesi fu tan anda. I begrijp toch? A sma e abaa gwe, abaa kon. Dus ala den sma ape u e tai meke u sorgu, want mi enke wan chauffeur di e rei, ala den sani de yu e si, ma yu no man du neks gi den sma. Ya. Kon luku fa gaanlanti o du moo faawe anga den sani ya, zeker wat betreft a ondersteuning ook tu. Ya? Ala fasi, thanks. Thanks, blaka, fu a call. Ya man. Seti, yo. Ya man, dus dati ben de blaka, a man na taximan, dus da yu e yee fa den taximan e ervaar a sani ook tu. Dus dati san mi e taki, dus mi no yee a sani echt taki den man de a ini a pakket ete, ma we zullen dat nader moeten horen fa den man o werk a sani ya so verder uit. Ya, ma enke fa mi kai gi yu ya taki, natuurlijk a presentatie holi, ma mi á denki taki u mu de a ini wan hoera stemming. U mu si ete san den man o du. En sama anga sama o kon a ini aanmerking. A leti enke fa a blaka taki. Yu e si, da yu abi man di de geregistreerd, enke fa blaka de. Ma yu abi taa man di á de geregistreerd. Ma yu ben probeer zoveel als mogelijk fu tyai den man de kon a ini kaart. En mi e taki baka, mi no taki taki AKB sama no mu kisi moni, taki mi no de eens. Efu lanti abi a moni, a mag, i mag gi ala sama. Ma den sama di de getroffen door a covid, mi no denki u mu abaa den dati. U mu du u best, zoveel als mogelijk taki ala den man dati kisi a ondersteuning. I si, den gaansama fu mi, u no mu mandi mi, di mi e taki so taki enke u ná a niks te maken anga a covid dati den e opo moni gi u. A bun fu gaanlanti abi a moni, a mu opo a moni gi u, bika a 500 tyawa di den e kisi, a sai peesi tu. Ma efu u abi omen boi di ben musu de a osu, omen botoman di ben musu de a osu, ne te fu kaba den man de no kisi a ondersteuning, ne a moni paati a taa peesi, di mi e taki tussen aanhalingstekens, kande den dati no de direct getroffen door a covid sani. Dan Bijna yu e wani taki dan a sani no kaba paati anga leti. Ma meki un luku, dati na gewoon un inzicht di un gi baka a algemeen presentatie di a minister holi. Ma meki un luku fa den o booko booko en go doo, bika a minister seefi taki a sani mu booko booko go doo ete. I si, dan kon un luku fa den o booko booko en go doo. Taa pisi pe Blaka taki, inderdaad, den man aksi a minister a vraag efu fa a o du voer a sani ya uit in persoon enke minister, bika dan den kai en nen a ini fraude sani. Natuurlijk, a ná wan minister besluit de ya, a wan regeringsbesluit, kon bigin taki dati, a ná a toobi sowtu minister ben o kon, dan a regeringsbesluit mu go doo. Maar natuurlijk, altijd a bun wan sama di sidon wooko a wan sani, dati a sama de seefi tyai en go moo faawe a ini uitvoering. Altijd a kaakiti kan moo taanga. Ma a wan regeringsbesluit uiteindelijk. Dan a regering mu si erop toe taki a sani voer uit enke fa den presenteren. Dus dati ben mu de wan gaan probleem. Maar natuurlijk, altijd enke journalist, a wan steengoede vraag dati a boi stel, fu taki taki, fa a sidon yu, fa iseefi e fii a ini a hii pisi wooko di i mu du ya ete. Studio King taki anga Bagri. A sama bel af. I si, dus dan, dati a wan pisi vraag di stel, maar ja, goed. Den man ben feni taki a no de fanowdu fu a journalist kon aksi a vraag de, maar soms yu no e begrijp den man. A wan vraag, a man piki a vraag gewoon. Maar ja, a fa den man wani. Studio, a tapu, i de a ini a uitzending, hallo? Mi e taki a tapu. Yu anga Bagri, i de live a ini a uitzending. Ai, go saafi saafi. A radio fi i taanga pikinso. Efu i kan saka en even gi wi. Ma mi taki den e taki na, ma wi á yee noti fu u wowoyo sama, bika den nái taki peesi e opo opu fa u o du. Yee, dus luku de, a wan groep de ape baka, yee, den wowoyo sama a wan groep. Mi nái wooko a lanti, a omen sama e kuutu nownow ya, u nái wooko, na a inkomen di u be abi. Ma now a tapu na wan sani fa sani de, fa a kon taki den kon taki eside, wi á yee fa den e taki fa sani de. Da leki Tone taki winsi u á e go seli, u mu pai, bika a mu pai wataa anga faya. We, u ná a moni fa u o pai. Ne ma a sani di a minister be taki en kaba taki u á mu pai toch, dus u á mu pai. A de fu u pai. U á go pai, ma we bedoel fu taki fa den e taki, san den o du anga wi, bika u sidon bijna tu mun kaba di u de a osu. U mu e pai wataa, u mu pai faya, u mu nyan, u nái wooko. Fa mi de ya, mi a wan alleenstaande vrouw. Ya. Nee, dan u yee dati inderdaad, u á yee den finifini pisi de. A leti enke fa mi taki, u mu yee fa den o tyai a finifini pisi de kon a ini tu. Enke den wowoyo sama, mi seefi be feegete dati, ma inderdaad a wan gaan groep di de ape ook tu. Bika iseefi mu taki en gi u tu, Dyukanengee sama, u lai na a wowoyo, luku fa a freisi a markt de anda, a soso Dyukanengee sama de a ini. Gaan wowoyo, a omen Dyukanengee sama, u á e wooko taa wooko. Winsi i be e wooko taa wooko, ya man go a wooko fa yu o nyan. A tuu. No, no, da u yee a pisi fi i de, da u o tyai en kon tu. Oké, da u gaantangi fi i. Ya. Gaantangi fi i. Dati be de a mevrouw di bel kon ook tu. Ya, natuurlijk, i si, a groep de mi feegete, den wowoyo sama seefi de a ini ook tu. A wan belangrijk groep. Dus dan, a hii sani de, den man mu bekijken ete fa a sani sidon precies, sama anga sama mu kisi, ma den no mu teke moni fu tyatya enke den fende sawtu. Studio, goedemiddag. I de live a ini a uitzending. A sani yu e taki fu a wowoyo dape toch. Taki u no mu pai toch. San taki a mu de, den sama go pai. Dati da den sama wani bijna mu wani taki. Ma leki mi seefi taigi mofu taki a fi i no pai, yu o taki yu o lasi a ten. A no kan, want a minister be taki ya so a kiin taki taki sama no mu pai baka di den sama nái go seli a wowoyo. Dus efu a sani de de, yu abi bewijs, i kan tyai en kon a wi, kon u confronteer a minister. Want mi seefi a dei dati mi be go pai mi frow, mi frow e seli a strati. Na a man e taigi mi taki fa mi kon ya mi no kon pai fu mi stem, want mi no e seli, want na stem, yu wan stem, sabi. Èn efu yu no pai, efu yu no wooko tapu a stem, yu no man pai fu a stem. I si. Na a man taigi mi taki efu yu no pai yu stem, dan yu lasi a stem. Taki dati, dus mi lasi, mi no pai, mi no wroko moni na tapu a stem. Nee, maar inderdaad, a klopt. Dus a minister be taki u á mu pai, dus dati á mu de probleem. Efu a man e weli wati anga dati, dan mi denki taki dan un klopt na a doo fu a minister fu yee precies. A man weli wati. San na san. Wan speciaal mi seefi a weli mi ati, ma a man taki ya fu yu no pai, ma seni mi o lasi a stem. Taki dati, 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 ma mi no pai. Ya toch. Ya. Oké, un taki gaantangi. Ya. Ya man. Oké. Ya. Dati fufeli dus. Dati a den sani san mi e taki. Want a leti ya so a minister taki. Èn dan yu no kan e go weli den sma di a baka e go taki ala sortu sani. Studio, goedemiddag. Hallo. Ai, puru mi na uitzending no. No man, no, un e poti sma ini a uitzending. No, mi wan. San yu wani taki? Oh, oké. Dan meki mi arki bun snel. Ai, hallo. Hallo? Yes, a gesprek gwe. Dus te un de bezig nanga wan sani dan yu si mi e buya dan a gesprek broko. O, luku a man taki a wani gi mi wan pikin info. Hallo? Ya. Ya. Oh. On ten? Ma suma gi den man a moni? Ma na NDP gi den man a moni of overheid? Oh. Ya toch. No, goed. A bun, thank you. 100. So, ma we gi wan tori ya so even. Dus dan, we yere dati even. Maar goed, mi denki taki un go na den berichten. Anders we tan aan de gang. Maar inderdaad, a sani san un ben e taki fu den man e taki wan sani dan, yu e yere taki marktmeester e de bezig nanga taa praktijken. Ma den sama, efu sama abi kwitansi di yu go pai fu den muya, na nei dan yu mus tyari dati go gi a minister. Want a leti ya so a minister seefi ben taki a ini a uitzending aki taki den sama no abi fu pai. Dus dan mi no e verwacht taki dati e gebeur toch. Un luku den berichten. Snel. Kon luku den berichten ya so. Even zien. Middag Bagri, mi wani aksi wan sani. Den botoman fu Albina de ingeschreven a wan organisatie, e pai belasting? Mi denki den man abi wan organisatie ya, efu mi abi en bun. En mi no sabi efu den man e draag belasting als zodanig over. Ma mi e denki a sani fu a belasting a na wan sani fu wi e weli wi ede. Bika den man, omen liter oli den man e bai a ini wan dei. En soms a, fa den man e kai, a government take seefi, mi no sabi fa na e doro di SRD. Dus dati wani taki den man e pai behoorlijk belasting. Zeker wat betreft a government take. Dus dati ya mus de wan probleem. Goedemiddag, Bagili. Ze zeggen dat ze moeite gaan maken voor de examenklassen om hun examen te maken. Maar what about die andere kinderen die repetitie moeten maken om over te gaan? Ja, dus den taki na ape den o bigin en den o go moo faawe. Dus wi á sabi on ten den pikin de inderdaad e kon aan bod. AKB, mi o taigi yu a AKB sani. Den man á meke bekend ete, mi denki on ten den e pai a Wanica. Dus zometeen goede voice. Bagili, goedemiddag. Alen nái kai taanga. Ma te a si den paarse kandidaten, dan ai kai moo taanga. Sorry, maar dat heb ik opgemerkt. Ik zit op mijn balkon en kijk hoe het regent. Dus dati san a den paarse sama e tyai alen, no? Baya, we du en. Goedemiddag, meneer Nasa. Ik wil even mijn misnoegen uiten via uw medium. Het is namelijk zo dat de ID-kaart die al gemaakt zijn, waaronder de mijne, vanaf deze week worden uitgegeven. Nu komt het. De bussen zijn nog in de garage en er zijn kleine bussen die je vervoert voor een bedrag van 10 SRD. Sommigen vragen zelfs 15 SRD. Niet een ieder beschikt over een vervoer om je ID-kaart te gaan halen. Wat gebeurt er? Kunt u als medium of mediaman aan de betreffende autoriteit zeggen dat het niet zo lang door kan? We hebben behoefte aan openbaar vervoer. Ma ya, den taki a veiligheid fu useefi mu de gegarandeerd, toch? Trouwens, den busman seefi taki den no man rei a ondoo COVID. Den no man rei, want a probleem baka. Opmerkelijk is dat je nog bekrompen zit in die kleine busjes, dus liever laten ze de bussen rijden, maar mij inzien. Ya, dus inderdaad, tide nog mi e luku den bus. Èn binnen a redactie seefi un ben e bespreek a sani de taki, ma luku, den man e taki den gaan bus á mu rei. Ma den pikin bus e rei èn tot vervelens toe den man stel den vragen de na a persconferentie èn no wan sama e paki den aan. No wan sama, bika den skowtu e luku dun den bus e stop e teke sama e lai, ma noiti den man fufeli den man. Kande kennelijk den man e go vanuit taki winsi fa den sma mu go na den peesi, dus kon un libi den man, ma den man di e rei officieel a route, wi o tapu en gi den man. Kande a so den man e denki, anders kan ik het niet zeggen. Bika den man e rei, den man rei. Zelfs man nanga wesi seefi e rei. Dus maar ja, een ander voorbeeld, over een paar dagen moeten we naar de stembus. Ik ga echt niet 50 SRD uitgeven om op mijn stemplaats te zijn. Dan blijf ik liever thuis. Ya, mi e hoop taki fosi stem kande den busman rei. Bika wan taa sama inderdaad ben gi wan klacht ya so kaba. Taki a no sabi fa a o pai, bika pe a e tan, mi denki zorg en opo a e tan, èn a no o pai fu go fu kon stem a Latour. Dan a moo beti a no stem. Oké, ja, dat is lastig. Mi e begrijp en. En nota bene, mocht het zijn dat je besmet moet raken, dan is de kans groter in die kleine busjes waarin je op dit moment wordt vervoerd. Dus wie houdt wie voor de gek? Dan a lanti e holi u voor de gek. Als er wordt gesteld dat ondanks de COVID-maatregelen de bussen nog niet mogen rijden. Ik ben wel pissig omtrent dit heel ding hoor, omdat het lijkt alsof je niet eruit komt. Mi denki taki a lanti mu du wan sani. Efu den man e taki den gaan bus á mu rei, dan den pikin wan den no mu rei tu. Ma den man nái du neks, den man nái span nanga den pikin wan. 1 euro is 16 SRD. Mi ben e go na CBB fu meke mi ID-kaart. Èn den taki den nái meke ID-kaart moo. Baka verkiezing fosi dan mi mus go baka. Ei, yu e lati, saide a now pas yu e go meke ID-kaart? A sani de na tide yu ben mus du en. Baa Gili, dan mi no man stem. Wel, ya, efu yu abi wan paspoort of wan rijbewijs, yu kan stem. Yu kan stem anga a paspoort of a rijbewijs. Ma useefi un lobi a latilati sani. Un no mu si a sani enke na wan show fu sama. Fa den e kai a wan fu den man di e singi a toto poku moo? Wetje. Un no mu du enke a wan show fu Wetje un e go, taki yu o bai kaita last minute. Yu wani go meke ID. No, den sani ya na tide yu mu seeka yu ID kaita poti. Yu si? Want a leti enke te un e go na den show, dan a laatste minuut un e lon go bai kaita tu. Nee, a no mu de so. Ma efu yu abi wan rijbewijs, of yu abi yu paspoort, dan yu kan go stem anga en wel. Ya? Ma un mus stop anga den latilati sani di un e du. ABOP komt nooit aan de macht zonder a combinatie. Laat alle politieke partijen in één komen. Wan man sende gi mi gewoon, oké. Middag Baa Gili, wi fu, oh, wi fu ABOP na wini wini wi de. Afzender Samuel John. Oh, disi a wan taa Samuel, no John Samuel. Samuel John. Fa a de, mi bel John Samuel. Want mi begrijp, den man na e du mee a Marowijne. Mi o aksi en efu a e gi stemadvies. John Cannon dan o taki nee, a no e gi stemadvies. Sama yu ati fii den stem. John boi. John, John, John. No, mi o bel John. Kon yere. No, ma wi si fa a man na o man taki a no e gi stemadvies. Yu abi wan achterban. Yu no kan fika den sama gewoon. Yu musu gi stemadvies. Mi e bel en, mi e bel en a wiki ya ete. Dus John, efu yu e aliki, a moo betee yu teke seeka, mi o bel yu. Baa Gili, meki den sabi dati ala sani Facebook. Goedemorgen, ik heb vernomen dat efu yu no abi yu stemkaart, yu no man stem. Precies. Pe mi ben e tan, no wan sama no e tan drape moro. Fa a o de mogelijk tak' mi kan feni mi stemkaart, want mi no wani mi stem go na NDP. Kunt u mij advies geven, AUB? Dank je. Oké, omdat yu aksi en zo lief, dan mi o gi yu advies. Nou, op de eerste plaats, efu yu no go stem, dati wani taki a stem fu yu no e go na no wan enkii partij. Dan a stem fu yu no e teli mee. Ma yu mus solugu wel taki yu go stem. Efu yu no e tan ape moo, dan yu mus go na a BO kantoor a ini yu resort fu go aksi fu yu stemkaita. Efu yu no abi BO kantoor a ini yu resort, dan yu go na a commissariaat fu a gebied pe yu e tan. Dan yu go informeer, dan mi denki taki den man o gi yu a beste en a juiste informatie fu yu fende yu stemkaita. Ma yu mus stem, yu mus stem. Oké, a sama taki a e tan a Kwarasan, ma na Schimmelpenninck a de ingeschreven. Ma useefi e du sani, te un froisi, un no e man kengi un adres, no? Un taigi mi san na a probleem. Goedemiddag, Baa Gili. De NDP zet de Haitianen tegen Bravo. Die ene meneer die als eerst sprak is geen Haitiaan, maar Surinamer en NDP'er. Nou, dan NDP no abi no wan enkii sani fu du. Want san Bravo taki, esde mi booko ben o kon e gi un ya. Bravo no abi en tegen Haitianen. Bravo abi en wel tegen NDP. Of ke mi á taki NDP. Bravo abi en zeker tegen politieke partijen die mogelijk wani meke misbruik fu onder andere a Haitianen di kande no abi stemrecht, of kande abi stemrecht, ma den man bewust verhuis yu go anda, yu no e tan anda, yu no abi no wan affiniteit anga anda, yu no abi no wan sama anda. Anga den sama de, a man gi wan waarschuwing, of tenminste a no waarschuwing, a man roep den op. Kon un taki en moo bun. A man roep den op fu no meke den man misbruik den. Dus efu NDP wani taki a e kon seti Bravo anga Haitianen, Bravo no abi anga Haitianen. En daarom meke esde mi taki ya so tu taki, mi fende en jammer taki a sama di taki namens, tenminste di leg a interview af a den collega's fu Ware Tijd, di taki namens a Haitiaanse gemeenschap, dati a ben mus roep den Haitianen. Ook tu, fu no meke sama meke misbruik fu den. Want het kan niet zo zijn toch, dati anga yu kiinkiin fusutan, yu de bunbun bunbun, dati wan man e kon taigi yu taki mi o froisi yu tyai go a Moengotapu. Yu no sabi niet eens pe Moengotapu de. Dan a dei fu stem a man o teke yu go stem anda. Natuurlijk, den boi no mus fali yu aan of weet ik veel. Maar je woont niet daar. Yu no abi no affiniteit anga a peesi. Yu no sabi sama anda. Dan a o go enke taki den man fufeli, den man e du lastig. Ma constant wi e libi anga a sani ya taki den man wani fraudeer, den man wani du dati, den man wani du disi. Dan yu no mu go poti yuseefi a ini a posisi de fu yeepi fraudeer. Bravo no abi anga Haitianen. Efu NDP wani seti Bravo anga Haitianen, a den zaak. Dan meke den du, a so den e du den lawlaw sani. Ma Bravo gi duidelijk aan, a roep den man op fu no leen yuseefi gi frauduleuze handeling. En moo so bun oproep yu á o fende, moo enke yu go anda dan yu escalatie vinden plaats. Dan a moo betee yu no go toch. Mi no denki Bravo taki wan sani o gi. Eside mi taki tu taki kande Bravo ben mu nuanceer en taki, kande a ben mu taki Haitianen a ini, hoe zeg je dat? Gi wan gevoel enke na Haitianen in het algemeen. Kande a pisi di a meke wan slip op de tong, a meke wan fowtu. Ma dati ná e puu taki a boskopu di a man tyai no raak. A boskopu di a man tyai na taki yu enke Haitian bijvoorbeeld, ne den man ben o wani meke misbruik fu yu. Yu no mu leini yuseefi daarvoor. En dati a man taki, a man á taki no wan enkii sani ogii. Da efu yu o kon a tv taki Bravo no sabi anga sma e bigin anga disi dati, liever ga je terug naar je land, da yu holi yu mofu. Want a so a o gei fu mi taki toch, want yu á o kon ya da yu e taki san yu e wani, da mogelijk yu o go leini yuseefi gi frauduleuze handeling. Als je dat niet doet, da a hii taki fu Bravo ná e gelden gi yu toch. Efu yu ná e du dati, a taki fu Bravo ná e gelden gi yu. Efu kon taki na Wanica yu e tan, yu gi a yu adres pe yu gi aan taki na dyaso yu kon, yu suku yu verblijfsvergunning, yu e suku yu nationaliteit, kande yu kon fende wan uman ya, yu meke yu pikin. A ná problem, yu de welkom a ini Saanan kondee, zolang yu e voldoen a den zaken di wan vreemdeling mu voldoen fu abi a nationaliteit. Da a ná problem. Ma efu yu o leini yuseefi taki den man o teke yu fu tyai go stem a taa gebied, pe noiti yu si anga yu olo ain. Dan natuurlijk te wan problem o kon, da a problem á gi yu wawan toch. Á gi yu wawan. Dus Bravo no taki no wan enkii sani ogii. Efu NDP wani sete Haitianen anga Bravo, dati a gi den Haitianen di wani leini denseefi daarvoor. Bika mi sabi omen, miseefi abi Haitian mati. Ala sonde, mi anga Griga, a man e kon teke mi, e tyai mi go a Uitkijk, wi e go pee wan potje voetbal anga wantu Haitian mati. Dus a ná ala Haitian. Yu abi man di de ingeburgerd, di de ya omen yali langa. Ma yu di o poti yuseefi fu den man meke misbruik fu yu, da mi denki taki a oproep e gelden gi yu. Èn a oproep a no wan slecht oproep. Efu mi herhaal en ya, mi o herhaal en ya taki, no meke den man meke misbruik fu yu taki eventueel yu e go stem a wan taa peesi pe yu no sabi. Èn a sani de a ná taki a wan lei sani, Bravo e taki ofu wan sani di no kan toch. Di den man ben e protesteri ya, a na so den man interview wan man no. A man taki a gi tyote lala de, ma terwijl a man go support Bouterse, di Bouterse e go a zitting. A man ná e fusutan no wan enkii sani san a go du. Dati wani taki da yu e meke misbruik fu a man. A dati na a oproep fu Bravo. Dus efu den man wani sete, Bravo ná a neks anga Haitian. Den Haitian di kon ya so, libi ya, e du aan landbouw, den man de fu den. Den man e holi den keurig a den regels fu Saanan kondee. No wan enkii problem. Ma efu yu o go leini yuseefi gi frauduleuze handeling, da a oproep de bestemd fu yu, fu tan a yu osu, èn no go muliki a no wan taa gebied. Want je woont niet daar, je hebt geen affiniteit anga a gebied, dan yu no mu go suku mofu. Laat dat gewoon duidelijk zijn. Bagli, weet je dat de NDP en de BEP aan de Cornelis Blijdstraat bij de moeder van Masra Dikan pakketten uitdelen? En wel aan mensen die op deze partijen zullen of moeten stemmen. Het zou goed zijn om te onderzoeken of er ook geen meerdere personen op dat adres zijn ingeschreven. Het is echt jammer dat deze paarse criminelen het volk eerst straatarm maken en daarna onder druk een pakket geeft als ze bereid zijn op hen te stemmen. Dus alle leugens van Aida, Dikan en consorten ten spijt. Het is nu ook duidelijk dat er gefraudeerd zal worden op 25 mei 2020. Vandaar de frauduleuze handelingen in de voorbereidingen naar de verkiezingsdag toe. Ze hebben in 2015 ook gefraudeerd, maar het was niet bekend bij veel mensen. Ex-minister Miranda weet er alles van en die grote ja-knikker DC Nerkus ook. Radio- en televisiestations moeten alert zijn tegen plotselinge landelijke storingen naar de verkiezingen toe. En vooral op de dag van de verkiezing zelf. Een fijne uitzending. Dank u wel. Ya, a sama ya e deel wat informatie anga u. Natuurlijk, u no man go en tapu den sani de di useefi no onderzoek en abi feitelijke informatie daarover. En natuurlijk, want yu abi, yu du onderzoek, yu abi de bewijzen dan. Hard praten daarover. Heb ik nog wat? Check even, arki bun, even wan sani. Mi e yere altijd den sama e taki over alleenstaande vrouw. Dan fa fu den alleenstaande vader, san den vrouw lasi libi fika den pikin gi a vader? Nooit mi e yere den e taki, den taki. A tuu yere, a man ya no lei a wan punt. Maar dati na wan punt tu toch. Eeye. Want vooral mi, mi na alleenstaande vader san vrouw lasi libi fika fo pikin gi a baka. Plus mi no abi wan vaste baan. Vooral nownow baka nanga a covid systeem ya so. Eeye, dus dati a wan toli ook tu taki yu abi alleenstaande vader inderdaad. Dus ala den sama de, den man luku ook tu. En a e go alleen om alleenstaande vrouwen. Kande wi mus teki wan sama fu e yepi mi leisi bericht. Goedemiddag, goedemiddag baka. Wat gebeurt er met Hoefdraad? 13 dagen voor de verkiezingen wordt er gestrooid met geld dat 10 jaren geleden niet was. Nou, tenminste, mi abi o taki a e strooi nanga geld, a e strooi nanga cijfers. Mi kan begrijp taki moni a de a ini a patu ete. Maar na den buschauffeur srefi e rij den pikin bus. Oh, oké. Dati a wan taawan baka. Ma den sama di abi man na, da den á poi kon luku uman a foto. Mi de anga beibi a foto, no wan moni mi abi ya. Fa mi o nyan? Ya. Kan a sama ya e bedoel taki en man de a busi of so. Gili, tyai wan Haitian kon ini a studio fu leg den sma uit in Frans. Ya, kan un mus suku wan fu den Haitian mati. Fu leg a sani uit. De Haitian van NDP verklaart oorlog met Bosnegers. Ach, no wan kii oorlog. Meki a man taki en sani. Belangrijk, den man mus tyai denseefi enke konman, den ben o taki. Ofa baa Gili, Bordeaux ben taki a o gi pakket fu corona, maar tot nu toe niks. Wi á yee moo fi en, aksi en gi wi baa, bika wi abi en fanowdu. Oké, fijne dag. Oké, mi á sabi on ten Bordeaux ben taki a sani de. Kande mi misi dati, ma mi begrijp tenminste san a hoofdbestuurslid fu ABOP ben taki esde a ini a programma ya. Na dati Bordeaux anga crew ben de ook tu. Na mi á sabi fu a Kotikau fu pe den ben de, den ben ondersteun anga wantu pakketten anda ook tu. Goedemiddag, baa Gili. Ik wil een voorstel bij je deponeren. Zou het niet goed zijn als je een extra beluitzending op de zaterdag voor de verkiezing doet? Een voorstel, hoor. Ja, dat kan inderdaad, maar natuurlijk, un teki en mee en na a redactie wi o behandel dati. Ma kande un kan gi moi voorstel san un kan behandel onder andere a ini a uitzending de, of gewoon wi o libi en opo, dati ala man e du en zegje. Dat kan ook. Ma wi o poti en na a redactie, dan wi o luku. Kiin taki baa Gili, NDP si taki a lasi kaba. Bouta e paati a busikondee, un mus de na ain. Geen geluid? Wanneer was er geen geluid? Zo net, no? Oh. Ja, dus mi denki dan un abi ala sani. Mi o sluit af, we zijn 6 minuten voor 3. 6 minuten voor 3, ai, disi a kode, 12 mei. Nownow den man kon poti dii scherm ya. Sorry. Den man kon poti dii scherm ya so, en dan a sani e foseli mi fu go na a derde scherm. En gi a teke tu mi man. Ya. Ete 12 dei go miti a verkiezing. Dus un seeka unsrefi. En meke un meke wan bun keus. Meke un kisi inderdaad gi na verandering a ini a kondre ya. Tamaa na commissie e interview of e verhoor, fa yu wani kari en, Hoefdraad. A commissie van Nationale Assemblee onder leiding fu wan Sabesari. Dus dati na wan topic. A sms-nummer na 8788547. 8788547. Dus dan, weet het, ya, Hoefdraad, den man o taki nanga Hoefdraad tamaa. En natuurlijk, dan wi e luku later fa a sani o waka pilisisi. Wat betreft a case fu Hoefdraad. Ya, mi no denki mi abi bijzonder sani. Griga, yepi mi nanga a poku fu Wetje yere. Want sensi te un kai a Wetje nen gi mi, mi wani daai a poku gi den sama. Toto, Toto. Ai waka do. Griga o yepi mi nanga a Toto, dus dan wi o sluit af nanga a Toto fu Wetje. Ja, gewoon, wan dinsdag feeling toch? Mi mag daai wan Toto gewoon. San, un denki mi á man daai wan Toto? Daai wan Toto gewoon ter afsluiting. Wat gebeurt er met de mensen in Frans-Guyana? Nou, wat precies? Mi á sabi san a sama ya e bedoel. Is er wat met hun aan de hand? Ya, mi tyai wantu DNA-kandidaten kon kato. Mi si den sama e taki mi tyai DNA-kandidaten kon. Mi tyai wantu kon. Laatst recent un ben abi a vrouw fu Du, toch? Ya. En eigenlijk mi nanga Obed Kanape ben abi wan deal gi tide. Maar Obed is niet geweest. Mi no sabi san na a probleem. Waarschijnlijk a man druk even. Tamaa kande mi de ya so nanga wan man fu BEP. Un mus luku ete vanuit a redactie efu a afspraken regel. Dan natuurlijk un mag stellen a man vraag, un mag app vraag kon gi a kandidaat, ma a sortu kandidaat fu BEP a o de precies. Dus dan un kan luku dati. Un á mu bel a den nummer. Efu yu e app, efu yu e sende wan bericht, dan yu du dati. Oh ya, den sama fu Faansi se. Ya, natuurlijk. Den abi stemrecht. Den mu kon stem. Ma fa den o kon stem, dati na punt 2. Dus dati un mus si ete. Griga, so langa. Yu no man feni en. So? Fa omen Wetje de? A no wan Wetje de. Oh, oké. Dus terwijl Griga e suku a Toto. Ah, dus den sama fu Faansi inderdaad, den mus kon stem. En daarom di den man e meke heisa fu den kaita, den ID-kaarten. Dus binnen a structuur fu ABOP, mi begrijp den man, fu den sama mus sabi precies sortu stembureau. En den sama den organiseri enke fa a botoman taigi yu tide a affaire aba. Dan waarschijnlijk den man sende den kaita fu den sama kon, zodat den sama, den kaita kan doo den famii en dati den kan teke den, fa den e kai en, den kaita gi den sama. En mogelijk te a grens, efu a grens opo, dati den sama kan kon gewoon kon stem. Dankjewel, Griga. Hopelijk na a juiste poku yu poti gi mi. Dus dan den sama kan kon stem. Ya? Goed. O, mi taki wan sani even ete fu, oké, ma mi denki tamaa, we du best, want un ben bel anga den sama fu a COVID management team. Esde mi ben taki a sani de kaba, en a basi ya, a basi ya ben taki over a sani fu a opalani. Want mi denki Blue Wings nái fu e go na ala kondee, hè, Griga. En so a doro den man di mu feni den sani nanga gum, dati ben de wan probleem ete. Ma tide un ben proberi fu bel Jerry Slijngard fu begrijp san ede meke na Blue Wings waifi. En wi mening na taki, a feit taki den man opo a liba, den man mag varen alleen, fa yu go yu e go a Saanan se, yu mag varen. Dus dan wi e si a reden moo fu taki a vliegverkeer no mag go a binnenland. Ya, mi á man begrijp sowtu reden ben o de fu how en tegen ete. Dus dan un ben wani yee, ma jammer genoeg un á miti Slijngard na telefoon. Of tenminste, oké, mi taki en eerlijk, a man neem op, ma a man taki a de a ini bespreken en a bespreken fu en ben o duur 2 tot 3 uren lang. Waardoor dan a man ben wani taki anga un. Mi no sabi fu na fele a man fele fu taki anga un. Mi no denki, man. Kon un go vanuit taki a man de a ini, e san wan dan. A taa leisi di a man taki a sani fu a pakket anga un dan. A kon gei enke a man no de op de hoogte fu san e pasa. Want dan a man how wan hii taa verhaal voor di no de a verhaal san a COVID management team presenteer. Maar ja, natuurlijk de journalisten confronteerden daarmee. Taki yu e taki so na so si yu, ma un de ya e taki taa sani fa. Ya. En toen den ben verbloem en moi moi. Oké, wi o sluit af, is klokslag 3 uur. Bouta mus opo a grens, want na pest a e pest Bravo. Nee, mi no denki a sani fu pest. Sani fu pest a de ape en natuurlijk mi no denki Bravo e ervaar en so ook tu. Efu sani de bun fu a grens mu opo, dan a grens e opo. En den sama di mus kon stem, dan den sama kisi den okasi gewoon fu kon stem. Ya. Dus dati na en. Belangrijk, meke un solugu taki, enke fa un e taki altijd ya. Masal, wi enke busikondee onder andere. Maar zeker enke Saanan pikin. Dati un ondersteun a ini disi dati a verbetering, a verandering kon a ini a kondee. Yu sabi, en a verbetering, a verandering, wi abi en nodig fu solugu taki moo betee sani kon a ini a kondee ya so. En natuurlijk onder andere Bravo na wan fu den man di taampu kankan fu solugu gi a verandering. En natuurlijk enke busikondee mi taki dati kaba. En natuurlijk a taki de, un á poi kengi en moo, un á poi daai en moo. A abi soi enseefi op verschillende momenten di mi gi aan, mi no sidon taki wan sani zomaar, ma mi beargumenteer en gi omeni leisi dat inderdaad un mu poti un sten a wan peesi en dan un mu poti en gi ABOP, meke un toon a kracht fu busikondee. Meke un toon a kracht san un abi fu tyai a verbetering, a verandering. En tide a soi baka, luku a gesprek di un ben abi anga Linga, pe a man soi taki den sani di un taki, den sani di mu du na a busikondee, den sani di mu seeka sani, den man ná e du den, ne en meke Linga gwe. En anga dati, dati mu soi baka taki yu no man stem gi den man ya moo. En wi enke busikondee vooral, dan mi e taki enke inheemse anga Marron sama, meke un stem a wan peesi. Meke un stem gi ABOP fu tyai a verandering, fu tyai a kengi, fu abi a kracht inderdaad. Want den man soi den afgelopen jaren di den de a ini a Nationale Assemblee, dati ABOP man meke inderdaad wan standpunt. Den man holi wan standpunt. Den man kom op. En den man soi denseefi taki inderdaad te un taampu fu a sani de, taki a sani de mu du gi a gemeenschap, dan un e taampu fu en. Yu si? Dus meke un ondersteun a bevrijding en a ontwikkeling, enke fa den man seefi e taki en. Dus reden genoeg. Maar we sluiten af. En a wan moi switi bakadina, efu wan sani de, 8788 547. Tide a herhaling de fu Gongo Saboto a tv. Half, nee, ya, 4 uur, 4 uur, kwart voor 4. Tamaa un de a tv anga a herhaling fu a programma ya. En morgen 1 uur zijn we weer live op de radio. Ya, geniet fu a uitzending moo faawe, en zeker ook tu fu a tv. Mi abi baa gili, te tamaa anga wan nyun aflevering fu Kiin Taki. Un o toto go miti a verkiezing, en yu sabi san yu mus du. Un mus stem a regering ya weg, omdat di a boi daai a kondee moo, un si a verschillende momenten. Ya? Lobi. Ala den braku braku. Ala den pasi. Te tamaa anga wan nyun aflevering fu Kiin Taki anga baa gili. Kisi useefi kon na wan baakaman, èn bari kredi, luku den drungu, ma na anga taanga sopi, ma na a Gadu fu den gadu be kari difisi gi kon na den tapu. No, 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 no. Luku fa den buya, oi. Luku fa den fanya, ai. Luku fa den buya.